Por causa na mga mal suceso ya sucede na ciudad de Zamboanga y asunto tiene que hacer na paz y orden, ya dale este mal impresión y mal imagen con el ciudad na otro lugar na país y na otro nación. Puera que ta sale afectado el sector de turismo na ciudad, ta sale también afectado magayutay negosyo y negosyante. Na entrevista con señora Angie Ilol, un negosyante de Yakan Cloth ali na Upper Calarian, ela ya admiti que mahina ya aura el di ila encontrada. Chineves na un semana no hay sila encontrada por causa na mahina venta del producto. Ta tormenta según sila vende con di ila magayakan cloth por causa menoraw ya maga turista ta endereza na syudad. Taman difícil también sila man promote con di ila maga producto na otro lugar por causa na mal impresión del maga cliente. Medyo mahina kasi siguro mahina yung pasok ng turista sa atin. Alam mo naman yung mga problema, yung past na problema natin dati, natatakot yung mga turista na pupunta rito. Pero sa pag-ikot-ikot ko ng Manila, Davao, Cebu, always gi-promote ko talaga ang Zamboanga. Sinasabi ko sa kanila na hindi naman talaga magulo ang Zamboanga. Según con señora Angie, ta contribuye también para tiene mal imahe el otro lugar na syudad por causa na maga-reporta sale na maga noticia nacional. Aumento pa aquí el maga-post na social media como el Facebook tiene que hace na maga noticia o información ta resulta para destrozar imahe del syudad. Pero sana naman yung mga kapwa Pilipino, i-patronize man talaga yung ano, yung Philippine products, lalong-lalo na yung mga produkto ng mga indigenous, katulad ng yakan, at saka mga ibang ano ba, produkto. Para naman maiangat natin yung kabuhayan ba ng ibang tribo. El Yakan Cloth, uno del mga indigenous product que solamente puede encontrar na ciudad. Este ta existi por largo tiempo ya y ta presenta el rico cultura del tribo de Yakan. Mientras tanto, el mismo director regional del Departamento de Turismo ta adverti con mga vivientes del ciudad para ayudaman promote con el Zamboanga. A según con director Mary June Bugante, mismo vivientes del ciudad el quien ta destroza con di ila mismo lugar. Imbes según hace kalayat mal información, debe ayuda a se levanta con el ciudad y dale mira kilaya de bali el di aton lugar. Si at encourage yo con el mga vivientes aquí, no, na si quiere kita kada progreso de aton lugar, kita mismo el debe tiene amor con el lugar. So si tiene kita amor, no makita destroza. No kay di aton kadste casa. Igual lang sa na pamilya, na di aton casa, umalin sa ta destroza kita miembro del pamilya, no. So mas bueno era ayuda kita promote con el di aton lugar, no. Taase según todo manera el departamento para más mejorar con el turismo de ciudad y región. Por un esfuerzo del departamento de turismo, debe también mover el mismo vivientes de la ciudad para atraer con maga visita del otro lugar. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.